Shalom anak-anak, selamat pagi semuanya. Ketemu lagi dengan Miss Magda hari ini. Semoga anak-anak dalam keadaan yang sehat, semangat, dan selalu sukacita. Oke anak-anak, hari ini Miss Magda mau membacakan sebuah cerita yang ada dalam Alkitab. Dan cerita tersebut ada dalam gambar di halaman 21 anak-anak. Nah, di gambar ini Miss Magda udah langsung menggunting karena nanti bisa dilipat, kemudian bisa kita tunjukkan gitu ya anak-anak bahwa Yesus berhasil meredakan angin ribut ya yang terjadi di sebuah danau ya. Seperti ini kira-kira kalau nanti digunting dan dilipat. Nah, wah ada gambar Sakeus ya di belakangnya ya. Oke, nanti kita bisa tutup anak-anak, tapi kisah ini menceritakan tentang Yesus yang berhasil meredakan angin ribut. Nah, seperti apa kisahnya yang ada dalam Alkitab, dan kisahnya bisa kita jumpai gambarnya di halaman 21 buku LKA. Nah, sebelumnya kita mau berdoa terlebih dahulu ya anak-anak ya. Yuk kita berdoa bersama ya. Selamat pagi Tuhan Yesus. Terima kasih untuk hari ini. Kami boleh sehat, kami boleh bangun tidur, kami boleh menikmati sarapan. Sebentar lagi kami akan mendengarkan cerita tentang mujizat Tuhan Yesus. Haleluya. Amin. Baik anak-anak, Miss Magda sudah siapkan Alkitab ya dalam Matius 8 ayat 23 sampai ayat 27. Ya, Miss Magda mau bacakan buat anak-anak semuanya. Disimak ya. Matius 8 ayat 23 sampai ayat 27. Demikianlah sabda Tuhan. Angin ribut diredakan. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimbus gelombang. Tetapi Yesus tidur. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia, katanya, "Tuhan, tolonglah, kita binasa." Ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu takut? Kamu yang kurang percaya?" Lalu bangunlah Yesus, menghardik angin dan danau itu. Maka danau itu menjadi teduh sekali, dan heranlah orang-orang itu, katanya, "Orang apakah dia ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya?" Demikianlah anak-anak kisah tentang mujizat Yesus dalam Matius 8 ayat 23 sampai ayat 27. Nah, kiranya ayat ini mengingatkan kita bahwa Yesus sanggup melakukan hal-hal yang luar biasa, memberi ketenangan, memberi ketentraman, dan menolong kita dalam menghadapi setiap beban atau persoalan hidup. Kesulitan anak-anak apa yang tidak bisa dilakukan? Minta Yesus memberi kemampuan dan menolongmu. Pasti engkau bisa melakukannya. Oke, demikian anak-anak kisah tentang angin ribut yang diredakan dari Matius 8. Demikianlah kegiatan agama Kristen kita hari ini, mendengarkan cerita dari Alkitab yang Miss Magda bacakan untuk anak-anak semua. Oke, kalau begitu jangan lupa ya, di lembar LKA silakan diwarnai, dihias, dan kemudian digunting sehingga kalian bisa melipat di bagian garis ya yang tampak seperti ini anak-anak ya. Kemudian bisa dilipat ke bawah. Angin di danau itu pun diredakan. Sebelumnya anginnya ribut sekali. Membuat para murid takut. Oke, demikianlah kegiatan agama Kristen kita hari ini anak-anak. Terima kasih sudah menyaksikan. Terima kasih juga buat anak-anak yang sudah mengerjakan tugas LKA dengan semangat dan dengan sukacita. Kita akhiri dengan berdoa yuk. Oke, mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami sudah selesai mengikuti kegiatan agama Kristen. Haleluya. Amin. Oke anak-anak, selamat berhari Selasa. Tuhan Yesus memberkati.